Uding, kuartam man, lakay. Innak gumatang iti naimas nga sidaantayo. Ania ti kayatmo nga sidaanta isu ti gatangek? Gumatangka man ngarud iti pangpinapaitan, Maring. Ken gumatangkan iti abastotayo iti makalawas. Sikan ti makaammo no aniat gatangem a masida. Basta pinapaitan ti sidaentayo ita. Sige ngarud, sika ti matungpal, Ruding. Anti Saleng, mabalin ti umutang iti makan itoy pakanam? Ay na, nasapa pay a panag-uutang ti kastoy nga oras, Maring. No kayatmo, agsublikanto inton madamdama. Naimbag a no addanto pay mabati nga sidaan, Anti. Adda. Saankami a maib-ibusan iti lakomi a masida ditoy. Sige ngarud, Anti. Adda pay ngarud papanak, nia, apag-isunto no madamdama. Basta pinapaitan ti utangek, Anti. Dua nga order. Ala, ala, agsublikanto inton madamdama, kaanakan. Uy, kakay, kulayam man daytoy buokko. Ala! Ket no kakulkulay laeng dayta buokmo. Awan pay makalawas a napalabas. Saan nga balin. Haanka nga madanagan no madadael ti buokko, basolko. Haanka met nga pabasolen. Ania? Apay, ania manen a kulay ti kayatmo aya? Naumaak ngarud itoy buokkon. Kulayam manen man iti berde. Padasek man met dayta nga kolor. Ania? Ay, sus, saan a makaidna toy buokmo. Agsusukat ti kolornan. Kaasi met. Dry la unayen toy buokmo. Saan nga balin a, basta masukatan ti kolorna. Nagmadi met ngamin ti orange nga kolor, kasla nga aglatlati. Siguradoka? Ay, no mauram toy buokmo, dinak pababasolen, ha? Wen, danagmon aya. Sige a, kulayamon. Ne, adu manen ti lakom nga daing ita, a, Uncle Islaw. Ay, wen, kaanakan, ta simmangpet dagiti orderko itay agsapa. Ay, ket, adda manen ngarud ti mautangkon, a? Pautangannak man, Uncle. Ay, ket ala, mangpilikan iti utangem. Agyamanak, Uncle ko. Lima nga klase ti utangek, nia. Mabalin. Sagdudua nga supot. Nia ket ala, makaammoka, kaanakan. Nanang, bulodek man diay tallo nga dadakkel nga bigaoyo. Nay, pangan-anuam iti nagadu a bigao, Maring? Basta adda pangusarak. Sige na, bulodek diay bigaoyon. Darasenyo ket ni aldawen. Ala, ala, mabiit laeng ngarud, anakko. Dayta, naiplastarkon itoy bigao dagitoy daing nga inutangko ken ni uncle ko. Kampay idi, siak ti nangidaing kadagitoy. Saan nga madlaw ti asawak daytan, ta nalaka nga mamatpati daydiay. Amin nga ibaga ket patpatienna. Dandanin sumangpet diay asawak, isu nga agawaak nga ipapudot toy inutangko nga sidaenmi. Tapno kasla kalutluto. Ngem haanna nga ammo nga in-take out ko manen datoy. Ni, adda metten ni asawak. Ay, nagsapaka ita, lakay. Wen, ta awan nakataktagak a nagawid, baket. Nia, nagbanglo metten ti lutlutom, baket. Wen, lakay. Pinapaitan ti baka, kunam man. Naimas datoy. Agsukatkan ta mangantan. Mabiit laeng ngarud, baket, ta ni. Makapabisin met ta lutlutuem. Maring, baket. Awan met karga tay ref. Kunak man no nakitiendaka. Ay, iniddepkon diay ref ta nagdakkel ti mabayadan no nakaon nga kanayon. Ket, ayan dagiti pinalengkem ngay? Dagidiay da man ne. Makitam dagidiay nakabigao nga nakabitin idiay arubayan. Indaengkon a dagidiay pinalengkek nga masida. Ay, kasta aya? Adi pasig a daing ti sidsidaentan, baket. Katalaga nga kasta, lakay. Maymayat ti kasta tapno makatipid iti bill ti silaw. Paginanaanta pay met a diay ref-ta. Nay, sabali man ta kolor ta buokmon a, Mareng. Apay dayta, agsusuka met ti kolor ti buokmon. Nagmadi met ngamin diay naudi nga inkolor daytoy buokko, Auntie Edna. Kasla nga aglatlati. Di nakarkaro dayta green nga inkolormo. Apo, makasisirap. Madi aya, Auntie? Nagalas. Ay, mayat met la tay natural a kolor ti buok, a. Nangisay, kasdiay. Saanmo a bagay dayta? Kuarta man, Ruding, innak makitienda. Sige, ta adda man ipagatangko. Ania ti ipagatangmo ngay? Gumatangka man iti martilio, ta napukaw met ti martiliotan. Diak ammo no adda nangbulod. Diak malagip. Daytoy ti igatangmo. Tay nangina ti gatangemon tapno natibker. Oh, daytoy met ti pakitiendam. Ay, nayunam man daytoy pakitiendak, lakay. Ta ilak-amkon ti para next week. Ala ngarud. Oh, adtoy, baket. Ania? Pabaliwam manen ti kolor ti buokmo, Mareng? Wen, ta nagmadi met datoy. Haanko kano met nga bagay. Pabaliwak laengen iti duyaw. Ay na, ay na, ay na, pasensiakan. Ngem diak mabalin a kutien ta buokmon. Na, naparigat unayen. Uray pilitennak, mandiak. Siempre, no madadael ti buokmo, siak ti madaksan. Madadadaelto payen ta buokmo. Haanka met nga pabasolen no madadael datoy. Promise, uray nayunak ti ibayadko. Ay, mandiak, Maring, uray ania ti bagbagam. No kayatmo, pang-treatment laengen ti ikabilko dita buokmo. Tapno lumammuyot ken sumileng. Ha? Ay, sige man ngarud, ta ni, nagsugpet ti buokko. Palamuyotem man ngarud. Kalpasanna ket kukuanak nia ken ag-foot spa-ak. Auntie Edna, umutangak man iti sidaanmi. Na, basta umayka, umutangka. Pasig met nga utang ti al-alaem ditoy pakanak metten, Mareng. Ay na, di bale ta nakabakbak nang kamango, Auntie. Share your blessing ngarud nga kunada. Ay. Paraburam dagiti kas kadakami nga awanan. Nangruna kadakami nga kakabagiam. Apay, saan nga irimrimate ni lakaymo ti sueldona kenka aya? Mangmangted met a ngem bassit ti sueldona. Sige na, Auntie, pautangannak manen. Saan nga bale ta nakalista met dagiti ut-utangek. Bayadakto met laeng. Ala ngarud, mangpilikan iti alaem. Aniat alaem aya? Dua nga kua, dua nga order dita adobo ken dua nga order ita bukel ti munggo. Nagimas met ta linutom a masidan, Mareng. Wen a tapno mapnekka, lakay. Sige, mangantan, ta ni, kapudpudotanna. Naim-imas ngamin ti mangan no napudot ket. Ala, manganta ngaruden, baket. Ano, nagimasen ti bukel ti balatong. Agon, tay impagatangko a martilyo ngay. Adda met laeng, nakagatangka. Ay, kua. Awan met, naibus ti lakoda nga martilyo. Lansa laeng toy naalak. Ania? Nagadu a lansa ditoy balay. Diay martilyo ti kasapulak. Yegmo ngarud ti igatangmo koma, ta siakton ti gumatang inton bigat. Ay, awanen a. Inggatangko ngarud iti lansa. Ania? Nay, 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 apay nga addaka, Mareng? Dimo kuna, pasukatam manen ti kolor ti buokmo. Haan. Adda koma laeng ti damagek. Ania dayta, Mareng? Kua. Ay, adda ammom nga agsimsimpa iti kiday. Kayatko koma nga papuskolen datoy ta nag-ingpis. Ay, ket adu a. Adu dagiti gagayyemko nga agar-aramid iti kasta. Ken diay ag-extension iti kurimatmat. Adda ammom? Ay, kabaelam Kabaelanna nga aramiden dagita, ta kasta ngarud ti trabaho diay gayyemko. Ay, sige man ngarud, kakay. Ay, nangay nga banda daydiay? Dita a banda ti pagnaam, dita, dita. Sakanto agpakanawan. Kalpasanna, agpakanigidka. No adda makitam a gasolinaan, agpangatoka. Sakanto manen agpakanawan. Kalpasanna. Ay, kuyogennak laengen. Matikawak. Ay? Haanka nga madanagan ta tangdananka nga mangkuyog kaniak. Ala man laengen. Mabiit laeng ngarud, ta alaek ti cellphone ko. Hello, Auntie! Na. Na, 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 na. Mayat sa ti aldawmo nga immay ditoy pakanak, a, Mareng. Ala, ala. Umaykan sa ketdi agbayaden. Ni Auntie met. Awan pay pagbayadko. Umayko ketdi nayonan diay utangko, a, Auntie. Ania? Ni, kalutluton sa diay adobo nga sidayo, a. Pautangannak man uray maysa nga order laeng, Auntie. Ay, agbayadka pay koma, a, Mareng. Naurnongen ti utangmo ditoy pakanak. Agbayadakto a no agsueldo ni lakayko. Siguradoka, a? Last daytoyen nga utangem kaniak no dika pay la agbayad, a? Wen, Auntie, danagmon. Basta nayonak ti utangko, nia. Maysa order nga adobo ken maysa order nga munggo ken maysa order nga bulalo. Sige, mangantan, lakay, ta ni kapudpudotan ti taraon. Linutok amin dagita. Nagadu met ta putahe ti sidaentan, baket. Wen a, tapno mabsogka. Agpennekka nga mangan, nia. Ala ngarud. Makadlawak a, baket. Kasla umad-adu metten ti lutlutuem a putahe. Wen a, tapno mabsogka ngarud. Uray kasta la nga wagas met ti panagsubalitko iti kinaanusmo kaniak. Ngem nay, nagpakulotka met manen, baket. Unnat la idi kalman ti buokmo. Saan a makaid-idna ta buokmo. Saan nga bale, ta bagbagayko. Ken apay ta kidaymo, kasla pimmuskol. Ken uray ta kurimatmatmo, kasla immatiddog. Wen, pinaekstensionak ngarud. Masapul nga agpapintasak tapno haanak nga isukat. Ken uray addan asawak ket haanko nga kayat ti agbalin nga lusiang. Ay na, baket, uray ania pay ti agbalin nga itsuram, ay-ayatenka latta. Saan nga agbaliw ti panagayatko kenka nga asawak. Basta. Baybay-annak iti kayatko nga aramiden. Ta pakaragsakak daytoy. Hello, Auntie! Ania ngay, agbayadkan, Mareng? Saan pay, Auntie. Haan pay met nga nagsueldo ni lakayko. Umayko koma nayonan diay utangko. Ay, ay na, ay na. Pasensiakan, Mareng, a. Ngem dikan pautangan. Ta ne, nagatiddogen ti listaan ti utangmo. Ay, apay ngamin a dika agluto iti sidaenyo? Aglutoka tapno makatipidka. Awan pay ngamin kuartak nga pagpalengkek, Auntie. Ay, pasensiakan. Saan a panagimut a, ngem masapul nga agbayadka pay. Ta ne, malugiak metten, kaanakan. Sapay la koma ta maawatannak. Hello, Auntie Juliana. Nay, Mareng, umayka mangan. Ita man pay nga immayka ditoy pakanak. Wen, Auntie, ta umayak man umutang iti sidaen ditoy pakanam. Ay, wen a. Ania ti utangem? Apagiso, adu pay ti masida? Wen ngarud, adu ti nakadisplay nga naluto. Wen. Tallo koma nga putahe ti utangek, Auntie. Saggaysa nga order. Ay, malala. Mabiit laeng ngarud ta mangalaak iti pangi-take outam, kaanakan. Wen, mabiit laeng. Thank you, Auntie. Ay. Apay ti kuna daydiay nga Auntie Edna, isuna laeng ti mabalin nga pag-utangak. Nagaduda nga mabalin nga pagutangan. Adu ti antik nga adda pakananna, isu nga makautangak latta. Tatang, haankayo nga rumuarta adta? Saan? Apay aya, Maring? Ibatik man pay datoy bayadko iti online shopping. Itulodda ngamin no madamdama idtoy balayyo. Ha? Daytoy ngamin number ti balayyo ti nangiadresak idiay parcelko. Apay a ditoy ngay? Mabannogka pay la nga um-umay ditoy balay. Basta! Diak kayat nga makita diay manugangyo. Haanna ngamin ammo nga adda parcelko. Ay, wen, ania't sitayo? Nakapartiak iti pato itay. Adu pay met diay nabati ta dakkel diay pinartek. Inadobok. Ay, mangtedkayo man ta pangrabianmi ken ni lakayko no madamdama. Ay, inka latta bangalan a, anakko. Nangalam ditoy karnet pato, baket? Ay, ket ginatangko idiay palengke, a. Half kilo laeng daytoy ginatangko. Ta baka haanta nga maibus. Mayat ti pannakalutona. Kastoy ti panagad-adobo ni tatang kay. Ay, wen a. Wen ngarud. Nadlawko met dayta. Ala, manganta latta. Ay, wen, no nagsueldokan ket itedmo man kaniak nga dagus diay sueldom. Ta innak agmarket no bigat. Sige, baket. Inton agsapan nga itedko. Nagadu met ti simmangpet a parcelmo, anakko. Ket nay, kurang diay imbatim a bayad. Binayadak pay la dagiti dadduma. Ay, wen, haankayo nga madanagan ta bayadak ti kurangko. Mano aya diay kurangko? Nasurok a 3,000 diay kuarta ken bayadko. Nagadu met ngamin diay in-ordermo. Ania dagidiay aya? Ay, basta. Usar ti babai dagidiay. Datoy ti kurangko nga imbayadyo. Ayan dagidiay parcelko nga ta ituyen ti panglukatak kadagidiay, tatang. Hello, ante. Umayak man manen umutang. Ay, sus. Naibus meten ti lakaw, kanakan. Kas makitam met, awanen ti naka-display a sidaen. Idi pay la aldaw a naibus. Ay, inka man padasen ken ni antim nga Edna. Amangan no adu pay ti lakona a sidaen. Suapang daydiay nga kabsatyo, ante. Haannak nga pautangan daydiay. Ania? Ay, apay ngay? Diak man ammo, ante. Imot ngamin daydiay nga Ante Edna. Ne, akin cellphone idiay agriring, ante? Ay, tay cellphone-ko. Amangan no tay ur-urayek nga awag daytan. Mabiit laeng, Maring, a. Wait. Ay, sige lang, ante. Ay, kasano ngata datoyen ngay? Sa pay awanen nga pulos kuartak. Imbayadko iti parcel ken pinagpakukok. Ha? Ne, adda met nakasupot nga masida idiay lamisaan. Agduduman sa pay nga masida daydiay. Ay, awan ni ante idtoy. Isu nga libasak nga alaan man dagita. Sobra siguro dagita iti lakoda. Ay, agpasimpleak tapno haanda nga madlaw. Sige, mangantan, lakay. Agduduma manen nga sidaan dagiti linutok. Ala, umunakan a mangan, baket, ta nay, nabsogak pay. Nagpamerienda ngamin ti maysa a katrabahuanmi, ket nagadu met ti impasangona. Ay, sapay mabisinakon. Umunaak ngaruden nga mangan, ania? Uy, ala, mangankan. Inton bigatakto siguro a mangan. Nabsogak a talaga. Ruding, agriingka man. Ruding! Apay, baket? Nagsakit unay ti tiyanko. Maulawakon. Ha? Agkapsutak. Ania? Apayen? Amangan no adda naikontra a kinnanmo? Itaraynak idiay ospital. Diak kaya nga talaga. Agkapsutak nga permi. Sige, sige. Mabiit laeng ngarud, baket. Maring, adda kano nakanmo a dandani nakatayam? Adda kano impaunegmo a napangles? Ania? Ania ngay ngata dagidiay nga kinnanko? Ania ngay ti nagsakitan ti tiyanko? Kunam met a kalutluto dagidiay indasarmo iti rabii. Ay, amangan no haan nga dagidiay. Adda pay siguro sabali nga nakanko. Naimbag nga orasmo, Rudeng. Umaykami man. Umaykami man, Rudeng. Ha? Ay, hello, Rudeng. Adda ni baketmo? Awan. Adda idiay balay da katugangak. Apay kadi? Ay, sikan ti pangibagaanmi iti gagarami. Ta dinakami met la patpatien diay asawam, barok. Ha? Ala, sumrekkayo pay ngarud. Rudeng, addan sa met kano naggapu idtoy balay nga dua nga babbaket ken maysa nga... Wen! Ta umayda agsingsingir iti nagadu nga utangmo! Ha? Ulbodka, Maring. Inut-utangmo gayam dagiti sinsindata. Pinagmamaatmo la gayam ti sueldok. Ay, sorry, Rudeng. Di bale ta agbalbaliwakon. Haankon nga uliten dagidiay. Talaga a saanen. Ta manipud ita, diakon ited ti sueldok kenka. Saan ngaruden nga impaiggem ti asawak ti sueldona kaniak, ket kapilitan nga insardengko metten ti agpaparlor ken agorder iti online iti komkomporme. Nagbainak iti asawak, isu nga inkagumaak ti nagsapul iti nagtrabahoak. Agingga a nagipatakderkami iti pakanan iti sango ti balaymi. Ala kastan, toy gayyem wenno kabsatmo, Marie. Ditan ti nagpatinggaan ti kapadasan ti maysa a gayyem ditoy dramatayo. Nagpintaska talaga, Sarina. Saanak a maum-uma a mangmingmingming dita nakaam-amo a rupam. Ni Soto met, nobianak la ngaruden, ngem kaslaka pay la agar-arem kaniak. Uray pay ngata agassawatanton, kasla ar-aremenkanto latta. Ay-ayatenka ngamin a talaga. Ay-ayatenka met, Soto. Okay. Kasano ngaruden? Dumanonkamin? Siguradoka? Nabiitta pay a nagayan-ayat a. Ket uray a, kayatka ngaminen nga asawaen. Amangan no maagawdaka pay la iti sabali kaniak. Ala ngarud, makaammoka, Soto. Dumanonkayo ngaruden no kasta ti kayatmo. Tatang, Nanang, dumanontayon. Asawaakon ni Sarina. Ania? Ay, nabiitkayo pay la a nagayan-ayat. Ikasarmon. Ay, ay, ay. Agpalabaska pay met ay iti sumagmamano a bulan. Wenno tawen no isu. Ay, wen met nga agpayso, Soto, anakko. Makalawas pay la nga adda nagkinnaawatanyo. Agam-ammokayo pay a naimbag. Ammoenyo ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, ammokon ti ugali ni Sarina. Naulimek a babai. Naemma, nasingpet. Kasdiay ti kayatko a babai. Natalna. Saan a kas kadagiti dadduma dita a wakwakirat. Dumanontayon. Ay, aniat makunam, lakay? Apay, makaas-asawaka la unayen aya, Soto? Dimon malapdan? Basta kayatkon nga ikasar ni Sarina. Apay, aniat kinayat diay nobiam kenka, Soto? Nakapimpintas ngamin a maidilig iti langam. Ania met ti kasta a panagsasaoyon, Tatang? Guapoak met a. Wen, ngem napintas unay diay nobiam. Kasdiay ti langa ni Rosana Roses idi kalaplapsatanna. Isu ngarud a kayatkon nga ikasar, ta amangan no maagawda pay kaniak, Tatang. Kakaisuna a kinayatnak. Isu nga asawaekon. Nagpintas met diay asawaan ni insankon, anti. Nakajakpat ni insan Soto a. Wen ngarud a. Ay wen, dumanonkaminton inton bigat. Adda pagluganan a mapan idiay lugar ti nobiana. Sumurotka, Belen. Ay, kayatko, anti. Tapno makitak man met ti lugar a pakaikamangan ni insanko. Ala ngarud, agsaganaka. Ta masapatayo nga agrubbuat. Pumarbangontayo kano. Tangay kayaten dagiti ubbing ti agsimpa. Palubosantayo idan, abalayan. Ay, wen a, abalayan. Agganat met ngamin a mangasawa toy anakmin. Basta daytoy ti unay-unayko, Soto, barok, a. Tangay kayatmon nga asawaen ti anakko. Sikan ti makaammo kenkuana. Sikan ti akinkargo kenkuana. Ket sapay koma, ta ayatem iti agnanayon ni Sarina nga anakko. Ta patpatgek unay ni Sarina. Ikarik, nana, diakto paldaangen ni Sarina iti sidongko. Agbiagto a kasla reyna. Siak ti agtrabaho para iti pamiliak. Agtalinaedto laeng iti balay ni Sarina. Ay, kagyamanak ngarud no kasta, barok. Ket no bilang dimonton kayat ti anakko, ket kayatmon a sinaan, isublim iti nasayaat kaniak. Ta siaawatak latta kenkuana no bilang laeng. Ay, diak isubli ni Sarina kadakayo, nana. Ay-ayatek ti anakyo. Ket ayatek pati ti madi nga ugalina no adda man bilang. Ket wen a, kasta ti napudno nga agayat. Ayatem ti sibubukel a kinatao ti tao nga ay-ayatem. Ala, intay ngarud pagsasanguanen daytay naluto a taraon, abalayan. Ante, saantay kadi pay nga agawid? Rabiin. Umiantayo kanon, ta sapaentayo ti agawid no bigat. Nabartek met ngamin tay driver-tayo. Ania? Ay, ala, narigat man nga agpayso. Amangan no ania ti mapasamak kadatayo no nabartek ti driver. Nagpintas ti lugar da Sarina, ania, ante? Naglawa pay ti paraanganda. Wen ngarud, mayat ti agistambay ditoy paraanganda iti rabii no kastoy a sellag. Wen ngarud, ante. Uray awan silaw ta sellag met. Nagdakkel diay bulan. Ha? Ante, asino diay nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, diak ammo, a. Ni abalayan sa met. Adda siguro kinatawaanna. Ay, kasla saan met a boses ti baket diay agkatkatawa, ante? Wenno, ni Sarina. Nanala, aggingginnaltilda siguro ken ni Soto. Sarina, ania kadi a talaga ti katkatawaam? Husto na. Itay pay a koma natawaka. Dimo met ngarud ibaga ti katkatawaam. Ay na, pasensiaamon ti anakko, Soto, a. Talaga a kastana no dumakkel ti bulan. Ha? Adda pangaruen ni Sarina? Kasta kadi, nanang? Kasla kastan, ngem saan a bagtit ti anakko, a. Ta sagpaminsan met la a kasta. Ken masapul a bantayan, ta no dadduma, tumaray a rummuar. Ania? Diak man ammo no mairanrana laeng wenno ania. Ket adda kenka no maupaykan ken ni Sarina. Adda pay gundawaymo nga agbabawi, barok. Ay, saan, nanang. Ikasarko latta ni Sarina. Ket adda kenka dayta, a. Basta bantayam ngarud ti anakko, a. Ulitek, sikanton ti akinkargo kenkuana ta asawam ket ngaruden. Wen, nanang. Ay! Ha? Ay, timarayen! Kamatem ni Sarina, Soto! Wen, nanang. Sarina! Mabiit laeng! Urayennak! Dika tumaray! Soto, ania't napasamak idi rabii? Apay a kinamatmo ni Sarina? Ay, kua, agkinkinnamatkami laeng, nanang. Gagangay iti agayan-ayat, a. Agginnantilda nga agkinnamat. Ala, agsaganakayon ta nakarubbuaten ti driveryo. Umunakayon nga agawid, ta sumarunokaminto ken ni Sarina. Apay ngay a dikay nakikuyog a nagawid kada abalayan, Soto? Kunak man no agawidkayo ken ni Sarina idiay balayyo. Agawidkaminto no saanen a sellag, nanang. Ha? Ay, sabagay. Wen, maymayat no pagkalmaem pay ti anakko. No kastoy a sellag, ay, talaga nga agbalin a hyper ni Sarina. Wen, nanang. Ket no kas pangarigan ta dimonton maanusan ti anakko, isublim koma a nasayaat kaniak, wen. Ta uray kasta ti anakko, napateg unay kaniak. Ta kakaisuna nga anakko ni Sarina. Kumustan ti riknam, Sarina? Ala, apay a kumkumustaennak ngay? Ket sigud met a mayat ti riknak. Agyamanak, limpio manen a kasarsarita toy nobiak. Dita kadi pay agawid idiay lugaryo? Kunam, agnaedta idiay agingga ti kasarta. Wen, Sarina, agawidta ngaruden iti balay. Yam-ammoka kadagiti kakabagianmi. Baket, adda nadlawmo iti agbalin a manugangta? Nadlaw nga? Ania't kayatmo a sawen, lakay? Idi napantayo dimmanaw idiay lugarda, namitlaw a nasiputak nga agis-isem nga agmaymaysa. Ania, ket normal met dayta iti tao. No adda malagipmo a makapaisem, ket saan a maliklikan ti panagisemmo, saan aya? Wen a, ngem sabali idiay nadlawko ken ni Sarina. Sabali idiay panagisemna. Ania? Ken agtantanamitim pay no kua. Di la madmadlawmo met a lalakayan. Overthinking ka met. Addan sa met tiltililing di agbalin a manugangta. Ania? Agulimekka man met. Ti la ibagbagam. Nay. Na. Na, nay. Adda tricycle a simmardeng iti batog, lakay. Addan ti anakta. Kaduana ni Tililing. Ay, si Sarina, kunak koma. Kitaem ta panagsasaom. Ta amangan no adda makangngeg kenka, ket maidanon pay ken ni Sarina. Kababain. Panangdadael iti agbalin a manugangta ti kasta nga ibagbagam, lakay. Ala, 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 inka ket sabten idan. Ta nay, nagadu ti kargada. Unay ket a suertemon, kaanakan. Nagpintas ti agbalin a nobiam. Nagpudaw pay. Ginayumam sa met. Ah? Ni Uncle Karinyo met. Saan met a? Diakto pay nagparigat a nangarem kenkuana. Oo, patpatiem. Imposible met daytan a. Adu met a rigat ti nagdalalam a sakbay a napasungbatmo. Amangan no adu pay a kuarta ti nagastosmo kenkuana, ania, sakbay nga inaklonnaka. Ay, saan met a, Uncle. Basta love-nak ni Sarina. Na-in love unay kaniak. Ay na, nakaap-apalka, kaanakan. Koma, adda met masapulak a kas iti nobiam. Napintas, napudaw, sexy, ken kaub-ubinganna. Iti kasta a tawenyo, Uncle, adayon a makasarakkayo iti kas iti nobia. Malaksid siguro no adu ti kuartayo, mabalbalin pay. Ngem no kasta nga istambaykay la ngaruden, artekkayo pay, ay, asino ngay ti mangayat kadakayo? Ah, grabeka met nga agsasao, Soto. Gapu ta nakatiambaka iti napintas a nobia, kunam met la nasinokan nga agsasao. Limmastogka metten, kaanakan. Nini, ay, saan met a, Uncle. Ibagbagak laeng ti agpayso. Adu ti mangap-apal kaniak, Sarina. Apay kunam? Apay, Soto? Wen a, ta nakatumpongak kano iti napintas a nobia. Ket sika dayta. Ay na, proud-ak la unay kenka. Thank you ngarud a no kasta, Soto. Wen, Sarina. Ay-ayatenka nga uray ania pay ti kinataom. Isu nga agsaganaka. Ta inton madamdama, mapanta agistambay idiay paglaklakuanda iti barbecue. Adu ti tattao idiay ket i-display-ka man a nobiak. Sika ti kapintasan ditoy. Awan ti kas kenka a napintas ditoy. Nagngingisit dagiti babbalasang ditoy. Manmano ti napudaw. No adda man, naasawaanen. Ay. Aya? Isu nga ag-short pant ka no madamdama, ania. Ken ag-sleeveless ka. Ta uray la makasisirap ti pudawmo. Ta paapalak man dagiti babbaros a kalugarak. Ania? Apo, unayen ta suot ti nobiam, kaanakan. Puro nagkiting, makasisirap ti kinapudawna. Saan a bale ta bagbagayna, Uncle. Wen ngarud. Ay na, nagsuerteka talaga, kaanakan. Makapaapalka. Ay, saan la dakayo ti umap-apal kaniak, Uncle? Adukayo. Kitaenyo a dagiti babbaros ditoy. Ni lattan Sarina ti nakaiturongan dagiti matada. Wen ngarud, apay, awan lat kabsat ta nobiamon, kaanakan? Ay, awan, Uncle. Agmaymaysa nga anak ni Sarina. O, sige, Uncle, ha. Ta mapankami biit dita store. Innak pagmeriendaen toy nobiak. Ay, baket. Umayka, kanay. Baket. Apay aya, lakay? Umayka. Apay? Kitaem ni Sarina. Adda idiay puon ti kalamansi dita rubayan. Kitaem, anay. Na. Nalawag a makita dita ita sellag ita. Ha? Alla, alla, alla. Ania't kukuaennan? Nakangato met dagiti dua nga imana. Santo, agtil-ay-til-ay. Makitam, lihos ta, di kunak. Adda tiltililingna dayta a babai. Ay, tangiwatmo, mangngegnaka, lakay. Masapul a makasaritata a naimbag diay anakta, baket. Narigatan. Ania tiltililing met nga ibagbagayo? Awan met a limpio ni Sarina. Ay, limpio siguro a no bassit ti bulan, anakko. Ay, ngem no dakkel ti bulan, sumro. Idi pay la a nadlawko dayta kenkuana. Ngem nagul-ulimekak laeng. Sumapulkan sa laengen iti sabali nga asawaem, anakko. Ay, saan a. Ay-ayatek ni Sarina. Diakon makasapul iti kas kenkuana kapintas. Uray man pintasna amin a pintas no kasdiay met. Adda met gayam pangaruenna. Paagasakto, Tatang. Saan met a nakaro. Maala pay daydiay iti agas. Ay, sus! Suto, anakko, agpanunotka a naimbag, a? Ta narigat ti mailaw-an. Nay, papanam, Suto? Innak man makipordia, Uncle. Isu pay ti panangdanda kaniak. Ha? Ay, ket wen a, kaanakan. Ket di nobiam ngay, imbatim idiay balayyo? Asino't kaduana ngay? Awan a. Agmaymaysa ta rimmuar met da nanang ken tatang, Uncle. Aya. Ay. Ala ngarud, kaanakan. Mapankan tapno saanka a maladaw. Naimbag nga orasmo, Sarina. Ha? Ania't masapulyo, Tata? Siak ni Cariño, uncle-nak ni Soto. Isu a dika agbabain kaniak wen? Ay, wen, kayatmo ti kankanen? Ha? Ay, ket wen a, Tata. Adda awitko. Sangabandihado. Ala, pastrekennak ngaruden, ta iti uneg ti pagsaritaanta. Sapay la koma ta dinak guraen iti daytoy nga ibagak, Sarina. Ngem sakbay nga ibagak dayta, kayatko pay nga ipakaammo a nalawa ti dagak, ngem ni Soto awan dagana. Adda lima a bakak, 20 a kalding, tallo a nuang, ken 10 a baboy. Ha? Nagadun? Wen a. Apay, adda aya kasta ni Soto? Awan, saan kadi? Awan ngarud. Adda a tay baboyna, ngem Partienmi met inton kasarmi. Ken adda pay gayam luganko. Daanen a lugan, ngem natibker pay. Pagserserbisko no mapanak agpalengke. Ay, baknangka ngarud a no kasta? Medyo. Isu a no kayatennak, duatanton nga akinkukua kadagiti sanikuak. Ha? Alla! Kayatnak kadi, Tata? Wen, promise, na-love at first sight-ak kenka, Sarina. I love you. Kasanon ngay ni Soto no aklonenka, amangan no agunget? No kayatmo, agtaraytan. Ha? Ket, wen a. Sika ti makaammo, Tata. Nabakbaknangka gayam ngem ni Soto. Agaagaw nga uliteg, traidor! Awan met madi nga inar-aramidko kenkuana, ngem apay nga inagawna ti nobiak kaniak? Apay, Nanang? Malala, bay-amon. Dita ti pakakitaan a saan a napudno ni Sarina kenka. Saan a ni Sarina ti pabasolenyo. Diay ulitegko ketdi a. Ammona a nobiak, inagawna. Ala, bay-amon. Saan a bale, ta saankayo pay a nagkasar. Lipatemon ni Sarina. Ay, nasayaat met ta intaray ni kabagismo a Karinio diay nobia ti anakta, baket. Aket, ayan ni Soto ngay? Adda iti silidna a, aglaladaw, di pay nangan. Ala, bay-am ta makailiwliwagto met la daydiay. Naimbag ta dina ibaga a surotenna ni Sarina. Dina met ammo ti pangsurotanna kenkuana. Ta awan makaammo no sadino ti napananda ken ni kabagisko. Kumustakan, insan? Saankan a naliday? Kastoy, insan. Medyo naliday pay. Ngem saan unayen. Ay, wen, insan. Simmangpet metten da Uncle ken Sarina ditoy lugartayo. Ne, agtanangka, insan. Amangan no mangriribukka met. Saanen, insan. Idi damo a, kasla kayatko ti agdangran. Ngem saan itan. No kasta, naaklonmon ti amin? Saanen a nasakit ti nakemmo? Saanen, insan. Siak met laeng ti marigatan no gurguraek latta idan. Isu a baybay-akon, kasinsin. Oh, Sarina. Itayka pay la nga agkatkatawa. Ania't katkatawam aya? Ay, apay ngay a kastaka? Addan sa met pangaruem. Ta madmadlawko, basta kabus, kastaka. Ay, isublikan sa laengen ken ni Soto. Ania ti kunam? Kunak, isublikan ken ni Soto, agsinatan. Kasta gayam, a? Ha! Kasta gayam? Ala, agdiretsokan idiay balay da Soto wen. Dikan agsubsubli ditoy, Sarina. Ay, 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 ay! Ay, sus! Ania diay maur-uram ngayen? Ay, sus, Apo! Diay balay ni Uncle Karinio. Inuram kano ni Sarina. Ania? Apay kano? Ay, diak ammo, a. Nagapadan sa kano. Ay, ket, ayan ni Uncle-yo ngay? Nakaruar kadi dita balayna? Ay, Apo. Wen, Ante. Isu ti kaduada a mangsebsebseb iti apuy. Ay. Naimbag a ta nasebseban a dagus. Diay la kusina ti narugian a nauram. Ay, na Soto, kaanakan, pangaasim, umaymo sukonen ni Sarina idiay balay. Ha? Madiakon. Diak kayaten daydiay a babai. Ngem dina kayat ti pumanaw. Umaymo sukonen, barok. Ket sorry iti inaramidko. Diak ammo a kasdiay daydiay a babai. Anusam, Uncle, ta intaraymo ngarud? Madiakon, kaanakan. Kayatkon a sinaan, ngem dina met kayat ti pumanaw idiay balay. Kasta unay a panagbabawi ti ulitegko, ngem talaga a diakon nakibiang kadakuada. Nadamagmi latta a pimmanaw ni Sarina a saan a nagpakada ket nagawid kanon iti lugarda. Adda met pagsayaatan ti panangagaw ni uncle-ko iti nobiak kaniak idi. Ta no saan a napasamak daydiay, nalabit, inkasarko latta ni Sarina, ket diak ammo no ania ti situasionmi ita no bilang nagasawakami. Nagaremak ngarud iti sabali, ket isu ti inkasarko. Ket ita, addan dua nga annakmi ket naragsakkami a sangapamilia. Ala kastan, toy gayyem wenno kabsatmo, Soto. Pagyamanan manen ti inkay panagdengngeg iti sabali a pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Nanang, makiasawaakon. Apay, addan aya urnong diay nobiom, anakko? Adda kano metten, Nanang. Uray simple la a kasar a. Ti napateg, makapagsimpakami ken ni Roy. Ay, ket wen a. Addakayo metten iti usto nga edad. Ibagam ngarud iti nobiom, ta dumanondan. Wen, Nanang. Hey, hey, pakaragsakak la unay a, ta sika ti agbalin nga abalayanko, Aimee. Ti pagsayaatanna, abalayan. Agiinnasideg laeng ti babbalaytayo. Nalaka ti agpakasar no agkakaarruba dagiti agkasar. Wen ngarud. Ammom, diak ninamnama a sika ti agbalin nga abalayanko. Ay, ay, nabayagen nga agayan-ayat dagiti annakta. Ay, diak pay pulos napuotan a nagapada, abalayan. Isu nga ammok, isuda ti agkagasat. Wen met ketdi a. Ngem sayang. Ha? Sayang ti? Sayang ta naunaandata. Ha? Ay, naunaandata nga? Ay, kua. Ay, awan gayam. Basta, adda koma ibagak ngem mabainak met a mangibaga. Ha? Ania dayta aya, abalayan? Ay, basta, maammuamto met laeng. Kupikupak pay laeng. Ngem ibagakto met laeng, abalayan. Roy, inta agsukaten. Masikuranak ditoy gown-ko. Dagaangenak. Sige ngarud. Mabiit laeng ta alalayanka, Jana. Agsublita met la a dagus ditoy lamisaanta. Apaman a makasukatta, Roy. Jana, kitaem ni Nanang. Nalaing met gayam nga agsala. Ay na, kasta ti paglaingan ni Nanang. Mannakisala kano ngamin idi balasang pay ket. Ken uray addan asawa ken anakna, makisala latta no kua. Awan met inananan. Saan ngata a mabannog? Ay na, nairuamen ni Nanang iti kasta. Adunto pay ti atiwna nga agtutubo a makisala. Pati panagkawkawesna, kasla agtutubo. Sexy met latta ni Nanang nga uray bumaketen. Naasikaso met ngamin iti bagina, nalaing nga agdala. Wen ngarud, mano tawennan aya? 52-nan a. Ne, saan a madlaw. Kasla agtawen la iti 40. Wen ngarud, nagadu ti mangibagbaga a kasla agkabsatkami kano laeng. Ne, madlawmo diay lalaki a kasalsala ni Nanang, Roy? Itay pay a dayta ti mangisalsala ken ni Nanang. Ken kasla very close dan nga agsalsala. Wen ngarud. Ne, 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 nag-sweet da met tay. Ay, innak saan awaen ni Nanang, a. Saanen. Bay-am a makisala. Ta sagpaminsan met la nga adda pasala ditoy lugartayo. Nalpasen ti kasarta, Jana. Kamaudiananna, agasawata met laengen. Wen ngarud. Ay, nalpas met laengen ti papaskentayo. Kasano ngay? Agawidta idiay balay? Idiay ti pagnaedanta? Awan kadua ni Nanang no pumanawta ditoy balay. Ditoyta lattan a nga agnaed. Naimbag kadagiti dadakkelmo, ta adda dagiti kakabsatmo idiay a kakaduada. Wen met ketdi a. Ala ngarud, no ditoy ti kayatmo a pagnaedanta, sika ti masurot, Diana. Adda ni nanangmo, Diana? Awan pay met, Tatang. Apay, adda ibagayo ken ni Nanang? Ay, kua. Adda la koma itedko kenkuana, balasangko. Ha? Ania dayta ngay, Tatang? Ay, kua, inton sumangpet laengen. Adda ditoy bulsak. Ha? Apay, basta umayak, awan ni abalayan. Diak ngarud ammo no sadino ti pappapananna, Tatang. Kanayon a marabian. Papananna ngata ngarud ngay? Ala ngarud, baliwakto manen ti umay, balasangko. Oh, naggapuanyo, Nanang. Nagturoganyo idi rabii. Kua, adda napananmi kadagiti gagayyemko. Ha? Sige, sige, ta agpellesak, ta iturogko man biit. Ay, Apo, napuyatanak a talaga. Ala, masansanen a kasta ti ar-aramiden ni Nanang a. No dadduma, marabian a sumangpet. No dadduma met, saan nga agawid. Pagturturoganna ngata a talaga. Awan kadi pay, Diana? Ay, awan pay met, Roy. Simmangpet man ti binulankon. Ania? Kaano ngata nga agsikogka? Makatawenen nga agdendennata. Ngem dita met la makabukelen, baket. Wen ngarud a. Ngem dita mapukawan iti namnama, lakay. Patiek nga agsikogakto met laeng. Nani? Ha? Agbakbakkuar ni Nanang. Apay ngatan? Ala, ay na. Simruman ngata tay migraine-nan a. Kastana ngamin no kumaro ti sakit ti ulona ket. Kasta aya? Ala, inka ngarud alalayan, ta kaasi met. Saan a migraine daytoy, anakko. Ha? Ania ngarud ngay, Nanang? Mabainak a mangibaga, anakko. Kababain a talaga. Ha? Apay? Ania ti bainyo? Pakawanennak koma, anakko. Nailaw-anak met. Kunak a no saan nga agbunga daydiay, ngem. Ay, dikay maawatan, Nanang. Dinak koma ngarud gurguraen, awan. Sorry. Ngem, adda boyfriend-ko. Ket namin-adaw a nailaw-ankami. Ket ita, masikogakon. Ania? Ay, dikay man mangrabak, Nanang. Saan man, anakko. Saanak a mangrabrabak. Masikogak a talaga. Nasurok a makabulan toy in-inawek. Ania? Asino koma met ti nobioyo? Diay naam-ammok idi kasaryo ken ni Roy. Ania? No kasta, nabayagen nga adda nobioyo? Wen, ngem inlimedko laeng. Ta amangan no lapdannak a maki-boyfriend. Ngem ita ta masikogakon. Kapilitan nga ipudnokon a ti amin kenka. Ngem, asino ngay dayta a Jerry? No nakitayo idi tay lalaki a kanayon a mangisala kaniak idi kasaryo. Barkada ti kabagian ni Roy, ni Jerry. Ania? Ay, mano tawenna? Kua. Kagudua ti tawenko, anakko. Kagudua? Mas nataengan ngem dakayo, kasta kadi? Ubing ketdi a, Diana. Inauna lat bassit ngem sika. Mangibabain a baket. Bakbaketan la ngaruden ngem maki-boyfriend pay laeng. Sapay masikogen. Adda ditan, Diana. Aklonemon ti amin a masikogen ni Nanang. Dilagbain, sapay masikogen. Ania lat sawen dagiti taon ngay no maammoanda a masikog? Ay, makapasuron. Aniat mabalinmo ngay ket ubing pay met ni Nanang? Ubing ket ti kasdiayen. Nasuroken a 50 ti tawenna. Nagsikog pay laeng. Baket, agingga nga adda binulan ti babai, Adda pay posibilidadna nga agsikog. Ken balo met ni Nanang. Basta masuronak. Diak ammo ti sawek. Maistresak, Roy. He? Garanggandiak met gayam diay katugangam, anakko. Awan met binnaketan ken ayat, Tatang? Wen a, ngem nagpasikog pay laeng met. Bakbaketan. Awan dakesna, Tatang. Ken nagayatanna met daydiay. Awan pay lat anak ni Diana nga anakna, ngem isu ket ti nagsikogan. Maaddaankaminto latta iti anak, Tatang. Saan a dayta ti puntok. Diay kinagatel ti katugangam ti ibagbagak. Bakbaketan a nagpasikog. Heh, nasakit ti nakemyo ta nagtinnag iti sabali ni Nanang. Ammok a, Tatang, kursunadayo ni katugangak. Aha, pakpakawan met a. No agaremak, tay ubing, saan a tay bakbaketanen. Ubing pay met ni Nanang. 50-na laeng. Baketen ti kasta a tawen. Ti makuna nga ubing, ket dagitay agtawen iti 25 nga agpababa. Adda met punto ni Tatang iti imbagana kenka, Roy. Pudno met ngamin, imbes a siak koma ti agsikog, ngem saan ta isu metten ti nagsikog. Ammok a sakit laeng ti nakem ni Tatang daydiay, ta naunaanda. Madlaw ngamin a kursunadana ni nanangmo. Ania? Ken saan a bale, ta adda met makuna a nobiona. Takderannan sa met ti sikog ni Nanang. Diak ammo a. Masuronak. Ania lat ibaga dagiti taon ngay no maammoanda a masikog ni Nanang? Ay, ket bay-am ti saon dagiti tao a. Ti napateg, takderan ti nobio ni Nanang ti sikogna. Madlawen ti tianyo, Nanang. Aniat planoyo iti nobioyo ngay? Dikay agkasar? Ay, uray saanen ti selebrasion. Basta agkasarkayo. Ag-abroad pay ni Jerry, anakko. Dandanin ti flight-na. Inton agbakasyon, isunto ti panagkasarmi. Agkasarkayo pay nga umuna a, Nanang, tapno awan pakasarsaritaanyo. Ay, awan bibiangko no ania man ti ibaga ti tao kaniak. Saan met nga isuda ti mangpakpakan kaniak? Ken saanak a paapektaran kadakuada. Nanang? Kuna ni Jerry, inton agbakasyon kano, sakaminto agkasar. Ni Jerry a ti masurot, ta isu ket ngarud ti lalaki. Nanang, lalaki ti impasngayyo. Wen, anakko. Nika, aniat sangitanyo ngay? Dikay agsangit a ta ne, kaan-anakyo pay laeng. Kasano a diak agsangit? Ket immawag ni Jerry. Agaw-awis ketdin ti awanan bain. Ha? Apay, aniat yaw-awisna, Nanang? Kasarna a! Ha? Kunak man no dakayo ti ikasarna. Ulbod gayam daydiay a lalaki. Manangallilaw. Kalpasan a sinikogannak, pinagtallikudannak. Ay. Ala, baybay-anyon no dinakayo kayat. Diyon ikamat ti bagiyo kenkuana, ta kababain. Uray koma no saan nga ub-ubing ngem dakayo. Ngem kasanon ngay ti anakmi? No kayatyo, amponenmin ti impasngayyo, Nanang. Ha? Mayatkayo? Ipaamponyo ti anakyo kadakami nga agasawa? Lakay, pasensiakan a, no diak nayuman a dagus kenka daytoy. Apay no amponenta ti impasngay ni Nanang? Naibagak kenkuana daytan. Ay, ket kayatko a. Ngem naimbag no umannugot ni Nanang. Ket ay-aywek a. Nakunana met a panunotenna pay nga umuna. Ngem patiek nga umannugot met la daydiay. Ay, ket eksakto a, ta awan pay met anakta. Bareng no iti panangamponta ket maaddaanta metten iti anak. Ay na, sapay la koma ngarud, Roy. Sabagay, awan sabsabali iti amponenta. Ta mismo a kabsatko, Roy. Amponenyo ngaruden a ti impasngayko. Ta tinallikudanen ni Jerry ti anakna kaniak. Diakon makontak ti awanan bain a lalaki. Ay, agyamanak ngarud, Nanang, a. Saan a bale. Awan met sabsabali. Mismo a kabsatko ti ibilangmi nga anak ken ni Roy. Ay, wen a. Ken sumrekak iti trabaho, anakko. Diak masango ti agaw-awir. Ania a trabaho ti serkanyo ngay? Paraluto iti maysa a beer house. Ket amangan no agistiinak iti pagtrabahoak. Awan kadi pay, Jana, baket? Saanka pay a masikog? Ay, awan pay met. Adda man binulankon. Kasangsangpetna. Kasta aya? Ala, dita mapukawan iti namnama, baket. Dumtengto latta. Saan pay siguro nga ita. Ay, wen a, saan a bale. Adda ni baby a liwliwata. Kabayatan ti panangur-urayta iti anakta nga agtaud a mismo kadata. Wen, baket. Okay. Kumusta kano met ni Nanang iti ayan ti trabahona? Di met agaw-awiden? Agawidto kano met inton umay a lawas. Adda kano met kaduana nga agawid. Ha? Asino kano ngay? Di ammo a, dina met imbaga. Maammoanyonto, kunana met laeng. Adda kaduak a simmangpet, anakko. Joel, isu ni Jana nga anakko. Naimbag nga orasmo, Jana. Ha? Ah, kasta met. Ala, sumrekkayo. Sige, ta innak kitaen tay lutlutuek. Asino diay kadua ni Nanang nga simmangpet, Jana? Diak ammo a. Masuronak manen no kastoy laeng. Ha? Apay manen aya, baket? Atapek nga amangan no nobiona manen daydiay. Ania? Ay ket awan dakesna. Basta baro la ketdi. Uray pay baro, masuronak. Saan sa met a trabaho ti ginagara ni Nanang idiay napananna. Relax, dika agung-unget. Aw-awatem lattan ni Nanang. Ubing pay ngamin. Ubing nga? Bakbaketanen. Nasuroken a 50-na ngem makinobio pay la ngamin. Saan a nadidigra iti nakasikog kenkuana. Bumaketen ni Nanang ngem saan nga agnaknakem. Dimo pay la sigurado no nobiona daydiay wenno saan. Ay na, saanna a basta isangpet ditoy balay no saanna a nobio. Nobiona daydiay! Kunakto pay ket, nagparikna kaniak a nobioyo ti lalaki a kaduayo a simmangpet, Nanang. Ay na, anakko, maawatannak koma. Kasapulak met a ti kadkadua, ti katakunaynayko. Okay laeng koma no saan manen nga ubing diay nobioyo. Madi ti lakay, ta mabiit a matay, Jana. Maymayat diay ubing a, ta napaut pay ti panagbiagna. Ay, no siak a maysa uray saanen. Dikayon makiasawa. Sinaanyo ketdin daydiay a lalaki. Ay, saan a mabalin, anakko. Ngamin, masikogakon. Ania? Apay a nagpasikogkayo manen? Ay, ti ammok a ket awanen. Ta bumaketak ket ngaruden. Ngem adda met manen. Ngem saan a bale, anakko. Saannakon nga itarayan ni Joel. Takderannan ti sikogko. Unaykayo metten! Diak pay la nagsiksikog, ngem masikogkay manen. Jana, bumulodak man iti kuartam, anakko. Ne, pangusaranyo iti kuarta, Nanang. Ay, surotek koma ni Joel idiay lugarda. Imblocknak met ngaminen. Diakon makontak, anakko. Apay, nagapakayo aya? Saan met. Ngem kunana nga agawid idiay lugarda. Ta ayabanna dagiti dadakkelna ta dumanondan. Ngem awan metten. Sa pay, dakkel a gatad diay innalana a kuarta. Nasurok a 20,000 pesos. Ania? Ania ngay di husto diay kunak? Pinanawannakayo manen ti nobioyo? Alan a, anakko. Ikkannak iti kuarta, ta surotek ni Joel. Pangaasim. Ania ti rungrongapanyo a simmangpet, Nanang? Ala, sumrekkayo man pay. Kumusta ti lakadyo? Na, Inallilawnak daydiay a Joel. Adda met gayam asawa ken annakna. Ken saan la gayam a siak ti sinikuganna. Tallokami a sinikuganna. Ay na, diak kayaten ti agsao, nanang. Ta amangan no masakitankayo laeng. Isu a sige, isangityo lattan. Ania ngay, anusanyo a? Natangken met ngamin ti uloyo. Nabayag met bassiten nga agdendennata, Diana. Ngem apay ngata a dita met la maaddaanen iti anak? Ay, wen ngarud a, lakay. Diak man ammo no apay. Apay no agpakitata laengen iti doktor, baket? Agpa-check up ta tapno ammota ti rumbeng nga aramidenta. Babai ti impasngayyo, nanang. Ita ta nakapasngaykayon, kayatyo kadi nga ipaampon manen kadakami ti impasngayyo? Ay, apay, kayatyo aya nga amponen manen ti impasngayko, anakko? Wen a ta ne, nagpa-check up kami iti asawa ket, ay, siak gayam ti adda diperensiana. Isu a dikam maaddaan iti anak, nanang. Ania? Isu a no kayatyo, amponenmin ti impasngayyo manen. Tapno babai ken lalaki ti annakmi ken ni Roy. Ay ket, ay, dakayo a, anakko. Basta, diyo baybay-an ida a. No bilang ta awanakton. Saan a bale, ta kabayatan a napigsaak pay. Tulonganka a mangpadakkel kadakuada, anakko. Ay na, agyamanak, nanang. Ket pasensiakayon a, no nakangngegkayo kaniak iti agkakasakit a sarita iti kallabes. Ala, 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 lipatemon dagita, anakko. Mabainak la ngamin. Ket agyamanak, ta impaayandakami iti amponenmi iti manugangyo, nanang. Ala, ala. Basta aywananyo a naimbag dagita addim, a, nga agbalin nga annakyon. Dakami ngarud ken ni lakay ti nangpadakkel kadagiti dua a kakabsatko nga imbilangmi metten nga annak. Naragsakkami iti asawak, ta uray saankami a naipaayan iti anak, adda met amponmi nga imbilangmi kas pudno nga annakmi. Ket ita, agiseskuelan dagiti annakmi. Ket bumaket metten ni nanang, ket nabayagen a saan a nakinobio, ta nadidigra iti inaramid dagiti ex na. Ala kastan, toy kabsat wenno gayyemmo, Jana. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Nagapgapuam manen iti ayan diay bruha nga kulasisem. Ta ngiwatmo man met, kababain kadagiti kaarruba. Ibabainnak met nga asawam a, Dalen. Apay, ibainmo ti kaadat babaem? Ibainmo ti aramidmo, Rohel a babaero? Agulimekka kunak met. Oh, umayka. Ala, mapanta iti silet. Dalasem! Aniaman ti sangsangitam nga immay ditoy balayen, Dalen? Diay manugangyo, a? Adda manen babaina. Nakitak ti konbersasionda iti cellphone. Kanayonda gayam nga agkitkita idiay ruar. Ania? Ay, Dalen, anakko aya. Agingga't kaano aya ti kasta a panagananusmo? Idi pay la ngamin nga ibagbagak a sinaamon daydiay a Rohel, ngem dimo met mapanawan. Kunana met ngamin nga agbalbaliwen, nanang. Ngem adda met gayam baro manen nga siyeks-na. Isu ngarud a panawamon. Sinaamon. Ta konsumision met la ti ipapaayna kenka. Di la maasian kenka nga asawana. Kitaem man ta la ngem, kitaem, kitaem! Nagkuttongkan, bimmaket pay ti langamon. Wen a, ta gapu dayta iti stress. Kaano ngarud a sinaam? Ikkak pay iti last chance na a, nanang. Barang sinaannan daydiay nga babai. Kasaokto manen no maminsan. Darlene, baket, itay pay la kasarsaritak. Sungbatannak met a. Kasaritanak met a, baket. Sorry kadin. Promise. Agbalbaliwakon. Karika nga kari ngem awan met ti matungtungpalmo nga karim. Nasaysayaat laengen no ipanawkon dagiti annakta, ta diak kayat nga makitkitada ti kanayon nga panag-apata. Ay, saan a, baket. Aniaka kadi? Urnosenta ti amin kadata. Dimo met ipanaw dagiti annakta. Ammom met nga isuda ti agas ti bambannogko. No napateg dagiti annakmo kaniam, apay ngarud nga kasta ti ar-aramidem? Apay nga agbabbabaika? Last daydiayen. Promise. Mabanbannogakon, Rohel. Namin-adun nga daras nga pinasakitannak. No matiliwanka, agbalbaliwka laeng iti sumagmamano nga aldaw. Inton kuan, adda manen chicks-mon. Ulitek, Darlene. Maudin daydiay a chicks-ko. Promise. Ay, na. Ala, uston, Darlene, wen. Dika nagsangit. Ala, umayka, ta arakupenka man. Isunan, Darlene. No kasta, namati a nagsinatan, Rohel? Wen, Janine. Pudno met ti imbagak kenkuana a sika ti last. Sika ti maudi a chicks-ko. Dika nayonan ken isukat a chicks-ko, Janine. Sapay koma ngarud a. Naaklonkon ti agbalin a number 2. Basta dika nagsapul iti number 3 ken number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Sikan ti maudi. Basta dimo koma pagimunan ti asawak, wen. Ta diak ay-ayaten daydiay. Sika ti ay-ayatek. Ti love ko. Asawak laeng iti papel daydiay. Ngem sika ti pudno nga ay-ayatek. Agyamanak, Rohel. Promise ko met. Sikan ti maudi a lalaki iti biagko. Diakon agpaarem iti uray asino. Hello, Janine. Apay nga immawagka? Addaak pay la ditoy balay. Ania ti orasen? Kunam a ditoyka nga agarmusar. Ayanmon ngay? Pasensiakan, Janine. Naladawak a nakariing. Apay? Napuyatanka? Ania ti inar-aramidyo iti asawam idi rabii? Ha? Apay a napuyatanka? Ay na. Awan ti inaramidmi. Diak laeng makaturog. Dika gayam makaturog? Ngem apay a dinak tinawagan? Diak kayat a madisturboka. Alan a, ta amangan no mangngegnak ti asawak. Saan a bale. Agdiretsoak dita inton malem no madismisak iti trabahok. Sige, sapaem ti umay a. Wen, sige, sige, sige. Babayen. Ay, madi ti aldawko, Chris. Ne, apay aya, Janine? Ania man ti pakabadbadtripamon? Nagapakayo manen iti nobiom? Makapasuron ngarud. Napuyatan kano idi rabii. Ania ngata ti inar-aramidda iti asawana? Apay a napuyatan? Ay, makapasuron a talaga. Kasla mabagtitak a mangpampanunot, Chris. Ay, sus, daytoy. Awan karebbeng nga mangagreklamo ken agimon. Ta asawana daydiay. Ti uray man agpatpatnag a saanda a maturog, ta agasawada ket ngarud. Ha! Ta eksakto pay diay asawana tapno agapada ket agsinadan. Ay, sus. Madi ti kasta a pampanunotem, Janine. Kitaem bassit ata ne. No agas-astaka, kasla sika metten ti original nga asawa. Dina met ngaminen ay-ayaten diay asawana. Siak ti love-na. Mapilpilitan laeng nga agaw-awid idiay ayan ni baketna. Ta mabuteng a maidarum. Ngem, siak kano ti pudno nga ay-ayatenna. Natural a kasta ti ibagana kenka. Ta kasta met a talaga dagiti babaero. Aramidenda ti amin tapno mapamatida dagiti chicksda. A kesyo saandan nga ay-ayaten dagiti asawada, kesyo napilitanda laeng a nakikallaysa ken dadduma pay. Agtalnaka man met, Chris. Dika man agpakalaing. Ammom aya ti agpayso a rikna ni Rohel. Dimo man met padaksen ni Rohel. Ta agpayso amin nga ibagbagana. Siak ti love-na. Isu nga idawdawatko a mabaloko man tapno nawayakamin nga agpadpada. Ania? Rohel. Rohel, agriingkan. Agriingkan. Ne, ania ti orasen? Alas 11 iti rabii. Ala, apay nga dinak rinin nga dakes? Naimasak metten ti naturog. Diak ngarud kayat a madisturboka. Malala, agmurmuraykan, ta agawidkan, mahal. Ne, annayko. Apay ngay, simmakit metten ti sakakon, Janine. Ha? Apay? Ay sus, sumro man ngatan ti sakit ti sakak, a. Nalipatak a bawal gayam ti impasidam itay a bukel ti balatong. Ha? Annayko. Isu aya? No kasta, bawal ti bukel kenka? Wen, Janine. Annayko. Nagsakit metten ti sakak. Ket no marigatanka a magnaw, di inton bigaten nga agawidka. Wen ngarud, marigatanak nga agmaneho no kastoy. O, sige, sige. Inton bigaten nga agawidka. Agtumarak iti agasko. Bareng pumippia no madamdama, ta agawidak uray rabiin. Apaennak manen ti asawak no diak agawid, Janine. Sapay koma ta maawatannak. Wen. Annayko. Annay. Annayko. Ne, apay nga agpilpilayka nga simmangpet? Annay. Ken ania't orasen? Naggapuam manen aya? Nag-istambayak idiay balay ti maysa a katrabahoak, baket. Ta simro ti sakit ti sakak. Ania? Adda sindak a maikontra iti sakak. Isu a simro manen ti sakitnan. Agsasaoka ita agpayso wenno ania? Pudno ti ibagbagak, baket. Ita met ngamin a ti sakko. Medio limteg pay ni. Sige, manganka ngaruden. Mabsogak pay. Pinakannak diay katrabahoak, Dalen. Daytoy ti agasmo, Rohel. Agtumarkan tapno agimbagen data sakam. Agyamanak, baket. Uray suksukatnak, as-asikasuenka latta. Ta asawaka ket ngarud. Daytoy koma met ti kitaem a, ti sakripisio kaniam nga asawak. No adda nasakit nga riknam iti bagim, siak ti mangas-asikaso kaniam. Wen, ammok dagiti rigrigatmo kaniak, Dalen. Dika madanagan. Ammom met gayam, ngem apay ngarud nga agsisikska pay laeng? Las daydiayen kunak met, promise. Siguradoem laeng a. Ta no mapunnoanak, haanko nga ammo. Baka marakrak ti pamiliata. Ipanawko dagiti annakta ket diakon ipakpakita kaniam. Ay na, dimo maaramiden ti kasta, Dalen. Nagbalbaliwak la ngaruden. Diak kayat a mayadayo dagiti annakta kaniak. Patpatgek unay dagiti annakta. Ket siak ngay nga asawam. Patpatgem, uno? Ket patpatgenka a. Patpatgenkayo kadagiti annakta. Kay, kumustakayon iti asawam, anakko? Mayaten, nanang. Naurnosmi manen ti bagbagimin. Pinakawanmo manen. Madamdama, agbabawikanto manen. O, luklukuennaka la diay asawam, anakko. Ul-ulawennaka. Saan met ketdi. Ta mariknak met no sincere ti panagsaona wenno haan. Serioso met ketdi nga agdawdawat iti pammakawan no kua. Ipagpagapuk kadagiti annakmi, isu nga pinakawanko manen. Diak kayat ngamin nga marakrak ti pamiliami, nanang. Sapay makaama met dagiti apokoyo, kaykayatda ti amada. Ala, ala. Sapay koma ngarud ta pudno nga agbalbaliwen diay asawam, Dalen. Good morning, Rohel, lakay. Kadigdigosko. Awan trabahom tatta, isu nga nagpabangloak iti husto ken nagpapukisak pay. Ni, immubingka met nga agpayso, Dalen. Para kaniam daytoy nga panagpapaubingko, Rohel. Ken ti panagpapabanglok. Manipud tatta, rugiakon ti agpapintas ken agpaseksi tapno haannak nga isuksukat. Ay, nabaybay-ak ngamin ti bagik iti kallabes. Nagbalinak nga lusiang. Ngem tatta, haankon nga itulok nga aglusiangak. Masapul nga agpaubing ken agpapintasak. Ha? Ni, ti katrabahoak ti umaw-awag. Ha? Ayanna, kitaak man dayta cellphone mo. Oh, kitaem, ani. Pare Dagul ti nagan ti umaw-awag. Dita. Asino ngay dayta nga Pare Dagul? Katrabahoak ngarud. Mabiit laeng a. Sungbatak ti awag ni Pare Dagul. Mapanak idiay ruar. Narigat ti signal ditoy uneg. Ayanmon ngay, Rohel? Ur-urayenka itay pay laeng. Nakalutoakon iti pamigatanta. Sige, sige, sige. Umayakon, Janet. Agpellesak labi. Sige ngarud. Ditoyka nga agarmusar, ha? Urayenka. Papanam manen, Rohel? Pabayabannak ti katrabahoak, Dalen. Mapanmi kitaen diay gatgatangen a luganna. Agpakpakuyog ngamin kaniak. Ha? Ket ag-armusarka pay ngarud a? Saanen, idiayton. Ta sigurado a pakanennak ni Pare Dagul. Sige, agpellesakon. Ta sapaenmi kano ti rummuar. Sugaka. Nagustuam met la kadi ti linutok a papaitan ti baka? Wen ngarud, nagustuak iti kasta unay nga uray maiparit kaniak. Baybay-am man dayta parit-parit. Sidaem ketdi amin a kayatmo, mahal. Inton pangngaldaw, bukel manen ti lutuek a sidaenta, ha? Kaimasek ti agluto. Iw-iwasak pay ti bukel, ta amangan no lumteg manen ti sakak, Janine. Awanen ti sabali a maluto. Dayta laeng. Isu nga anusamon a, mahal. Oh, nasakit manen ti sakak, Janine. Diak makadrive. Kasano ngay a makaawidak no kastoy? Amay ko. Alay met toy ayanmo. Ania't pagdanagam aya? Ur-urayennakon dagiti annakko idiay balay. Kunak nga innak ipasiar ida. Ngem simrumok manen ti sakit ti sakak, anay ko. Ruel, adu pay ti aldaw. Agtalinaedka pay laeng ditoy balay. Ta asikasuenka. Ilutuanka iti naimas a sidaem. Ilutuanka iti adu a bukbukel. Ah, sika met? Ad-adtan a nga agsakit ti sakak no kasta ti ipasidam kaniak. Saan. Saan, mahal. Ta agasmo dagita. Lokaka talaga, Janine. Impamuspusam ti panagtalinaed ni Ruel iti dagusmo. Para-paraan laeng, Chris. No diak pagsidaen iti bawal, kanayon nga agdardaras nga agawid. At least, no sumakit ti sakana, adda laeng iti sidongko. No kasta, saan pay a nagawid nga agingga ita? Wen, Chris, adda pay laeng dita dagusko. Ayanna kano manen ngay? Adda kano met idiay balay ti katrabahuan, Nanang. Limteg kano manen diay sakana. Isu nga haan pay nga makaawid. Insendna met ti picture ti sakana. Limteg met nga agpayso, Nanang. Ay, ket kasano ngay ti trabahona? Saan a simrek? Naglangan kano, Nanang. Kunak nga mapanko iawid, ket kunana met nga itulod kano diay katrabahuanna. Nasukirto met ngamin diay asawam. Ammona a maiparit, ngem sidaenna latta. Ay, no saan pay nga makaawid, itulodak iti agasna idiay balay ti katrabahuanna, Nanang. Janine, agawidakon. Ikarigatak ti agmaneho. Ur-urayendakon dagiti annakko. Rohel, dinakon panawan. Di met dimon ay-ayaten ti asawam. Kunam a sinaam. Ngem dimo met la sinaanen. Kaasi dagiti annakko, Janine. Urayenta ti umno a panawen. Diakon makauray, Rohel. Diakon mauray a mabadoka. Isu nga, ibagatan ti agpayso iti asawam. Ania? Ay sus, saan a mabalin, Janine. Apay, kayatmo nga agdarum ti asawak? Makaammo ditan. Basta, kayatkon nga ipakaammo ti amin kenkuana. Ania ti ammom? No maammoanna dayta, amangan no apaennaka, ket sinaannakan, o di nawayatanton. Ania? Ay, saan, Janine. Dimo aramiden ti kasta. Ne, asinoka? Ay, agurayka. Kasla mabigbigka. Sika diay kachat-chat ti asawak idi nga chicks na, ania? Wen, isu nga immayak. Ta umaykon alaen dagiti kawes ni Rohel. Ania? Dinaka kano ay-ayaten diay asawam. Siak ti ay-ayatenna. Mapilpilitan la kano a makidendenna kenka, ta ipagpagapuna kadagiti annakyo. Ania? Pumanawkan! Ay! Anay ko! Apay nga agsipatka ngay? Pumanawkan! No dimo kayat nga ipagatpagatka! Awan babainmo nga babae! No kayatmo nga agawen ni Rohel, kukuam laeng! Igatangam iti badona! Haanmo nga alaen dagiti badona ditoy! I-provide mo amin nga kasapulanna! Rohel, nawayatan nga agdenna. Impadawatnakan ti asawam kaniak. Ti kunam, pakaragsakak ti inaramidmo, Janine. Ha? Riribuk ti inaramidmo, Janine. Awan karebbengam a mangsungat-sungat iti ina dagiti annakko. Apay ngay a kasta ti bagbagam, Rohel? Kunak man no siak ti ay-ayatem. Apay ngay a kasta metten, Rohel? Kunam, dimon pagan-ano ti asawam. Ket nakasaganaka a mangisena kenkuana iti aniaman nga oras. Ditakan! Bagtit daydiay a babai, darling. Dimo patpatien daydiay. Kayatna la a dadaelen ti pamiliata. Pumanawkamin, Rohel. Itedkon ti wayawayam. Namin-adun nga nagkarika nga agbalbaliwkan. Ngem awan latta met gayam. Inaramidko amin nga kabaelak nga mangipaay iti kasapulam. Amin nga panag-asikaso, impaayko dayta. Ngem talaga nga saanka nga mapnak iti maysa nga babai. Isu nga awan mabalinko. Dita koma met panawan a, darling. Dimo ipanaw dagiti annakta. Maasika koma met kaniak. Ayabamon diay chicks mo, ta isun ti kadennam. Sige, mapankamin. Panawandakan. Darling, mabiit laeng. Agsublikayo. Diak makakamat kadakayo, ta limteg ti sakak. Darling! Nakitam kadi ni Janine, Chris? Alla, awanen a. Pimmanawen, Rohel. Nasakitan kano iti husto gapu iti inaramidmo. Isu pimmanawen. Simmuroten iti lakay a baknang nga agar-arem kenkuana. Ha? Panagkunak, lipatemon diay gayyemko, ta addan sabali a nobiona. Simpaem metten ti biagmo, Rohel. Nanang, pangaasiyo koma. Ibagayo no sadino a banda ti ayan da Dalen, ta surotek ida. Ladingitek, barok, ngem diak ammo ti napananda. Nanang, agpakpakaasiak. Parintumengak iti sangoananyo. Ay, ay, ay. Ibagayo koma no sadino. Ay, dika agparintumeng iti sangoanak a barok. Ta uray agan-anoka, awan a talaga ti maibagak, ta diak ammo ti ayanda. Nanang, sige na. Basta ti makunak, kastoy. Napunnoanen diay anakko. Nabayag a gundaway nga inaw-awatnaka. Ngem, nagpatingga siguro metten ti pasensiana. Adda met rikna diay anakko a masakitan, barok. Isu a sapay koma a ta maawatam no dinakan kayat. Aklonem koma dayta, baro. Kasta unay a panagbabawik ngem naladawanda amin, ta impanawen ti asawak dagiti annakmi. Awanen ti pakakontakak kadakuada, ta in-blocknak metten iti social media. Manipud idin, diakon nagsapul iti sabali a babai, ta ur-urayek ti panagsubli ti asawak ken dagiti annakko kaniak. Ket agingga ita, siuurayak latta iti pamiliak, ket saanak a mapukawan iti namnama. Patiek nga agsublinto met laeng ti asawak ken dagiti annakko kaniak. Ala kastan, toy gayyemmo, Rohel. Ala gagayyem, dita manen ti nagpatinggaan ti sabali a pakasaritaan wenno kapadasan ti maysa a kabsat ditoy dramatayo. Manang Bianang!